Mititipon tamong eni para king rito ning kasal. Kambening mabilog a banal a kapulungan, ipanalangin tamong tanggapan at bendisyonan ning Ginoo ring kakasal a babae at lalaki. Pagmulan ta ne pongeni ing kakatang kapagmasasyan king kapamilatan ning masusirang panlob ting kakasal.
Kilaginingig pam paninganak ang paning banal Espiritu. Amen. Inginong sinobling mebye mantabiya kaya kayungan. At kaya ka antimore. Pakamalang kong kapatid, mga kapatid ko sa pananampalataya, ipagdasal po natin ang mga ikakasal ngayon. Sabi ni Jesus, ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Meron palang pinagbubuklod, pinagsasama ang Diyos. At yan po ay sa sakramento ng kasal. Anyapin po at tsukong eniketi. Pangaditala, uling Yesus nga na, ikayong lalaki, luguran nyo laring sari-sarili yung asawa nung makananuneng kaluguran Kristo ing Santa Iglesia. Jesus, liguran na katamu, dinawon na kayang sariling biye para kaya katamu. Ikayong talasawa, idawon niya yung biyeyo king metong at metong. Bayo tayo po'y sundating kaya katamong pamagdawon king sakripisyo ng Santa Misa, pasibayo king mipnong kapakumbaban, si siyan tamang kakatamong kasalanan, manyawat tamong kapatawaran king Diyos. Ginong Jesus, ika mismo ting kami ing sakramento ning kasal, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo Jesus, sinabi mo, ding piyabi ng Diyos, eno malyaring pikawan niya ng tao, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, ika mismo tegunan mo ing meto nga kasalan king Kana Galilea, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupang totoo pakaluluan na katamu, at king pampatawad na rin kasalanan tamo, idala na katasana king biye alanangga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming malugod, king malam alugod mo, ing pamiyaptasan puso, king tipaning pamikalugod. Pepalyaran ming maging wagana at tandaning lugod ng Kristo king kayang balayan. Pagkaalam mo karetin anak mong kasal ngeni, ing patutuan dang parati iting papasyak dang lugod, kaya kabaning pamiyutos da anting miyasawa. Itiyadwan mi keka, king kapamilataning Ginoming Jesucristo ang anak mo, ang mabibiyang pong mag-ari kambe mo, king kametunganing banal Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Luklok tamo po ngeni at makiramdam kang Kristo, makipagsalita kaya katamo, king kayang amanong ipasyag. Pamamasang iba't king libro ning Henesis. Ing Ginong Diyos sinabi na, emayap para king tao ing magdili-diliya, igawaking metong akasaw akatulad na. Inya ing Ginong Diyos, inubog no iba't king gabon, ding sablang animal king marangle, at ding sablang ayop king banwa. Deti, delano king tao, banakit na nung nano ingiyawas na kareti. Ing nano mang lagyong ibyena ning tao, king balang metong kareti, ita ing maging lagyo na. Ing tao dininanong lagyo, ring sablang animal, ding sablang ayop king banwa, at ding sablang lasip. Dapat alang mayakit ayakasawp ning tao at katulad na. Inya ing Ginong Diyos, pepatudtud ning manyaman ing tao, kabang matudtud ya,
kinan mo ayang metong karing tagyang na, at tikpaning laman ing ibatana. Ing ginong Diyos, gewaning metong ababay, ing tagyang akinwana king tao. Inyang iti delane kaya, ing tao nga nang sinabi. Itipin ngeni, butol yang ibat karing butol ko, at laman yang ibat king laman ko. Iti mayawos yang babae, uling iti mayakwaya king lalaki. Uli nita, ing lalaking talasawa, lakwane itatana, ampuan iimana, at makyabeya king kayang asawa, at ilang adwa, maging metong nalamong laman. Ingamano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Malunusan niya at malam ing Ginoo. Malunusan niya at malam ing Ginoo. Purian me ing Ginoo, kaladwa ko. Purian me ing banal ng lagyo, mabilog kong pangataw. Pasalamatan me ing Ginoo, kaladwa ko. Emo kakalingwan, ding sablanang kalam. Malunusan niya at malam ing Ginoo. Ing Ginoo, mapamakaluluyat maganaka. Banayad ya king pamimwa, tutuyang malugod. Nung makananunong daramayan, ning metong atata, ring anak na, makanyanya naman, alunos ing Ginoo, karing atintakot kaya. Malunusan niya at malam ing Ginoo. Dapot ing lugod ning Ginoo, karing atintakot kaya, manatili ang gaking alanganga. Makanyan mo naman ing lugod na, karing anak daring anak da. Ang gamurin tapat lang tutupad, king kayang kasunduan. Malunusan niya at malam ing Ginoo. Awsan Talakad mi na tamo po. pong ngeni at parangalan taya ing mayap a balita. Candle sponsors. Itamo mismo, akikilala tamo at sa salpantayanan, ing lugod ning Diyos para kay katamo. Ing Diyos, lugod ya, at ing ninumang mabibye king lugod, mabibyeya king Diyos, at ing Diyos, mabibyeya kaya. Ing Ginoo, mantabiya kaya kayo, At keka antimurin. pamamasa king mayap abalita agpangkang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. Jesus na nakaringkayang disipulo, nung makananuna kong liguran ningig pa, makanyanda kayo naman liguran. Manatili ko sa naking lugod ko, nung tuparan nyo la ring kautusan ko, makapanatili kayo king lugod ko, antimonong makanano ko lang tiparan, ding kautusan ng igpa ko,
at manatili ko king lugod na. Sinabi ko kaya kayo iti baning sariling tula ko, manatili kaya kayo, at ban miganap in kekong tula. Iti yung kautusan ko, mikakalugod kayo, antimonong makananura kayong liguran. In maya pabalita ning kakatamong kaligtasan, Kapurian kaya ka, O Kristo. luklo kayo po. Maya pagat panapon po kaya kayangan, karen pong kakasal ngeni, meron hubak sa inyo na hindi nakakaunawa ng kapampangan, pakitas ang kanang kamay. So yun po, merong hindi palang nakakaunawa ng kapampangan, magtagalog tayo. Amen. Meron pong akong nabasa noon at tinago ko ang sinabi, if you marry the right person, if you marry the right person, every day is Valentine's Day. If you marry the wrong person, every day is Martyrs Day. Narinig po ninyo yon? If you marry the wrong person, every day is Martyrs Day. If you marry a lazy person, detang matamad, every day is Labor Day. Amen. Daramdaman niya po. If you marry a rich person, every day is New Year's Day. Pero siguro makwalta na rin nga asawa yun eh. If you marry an immature person, every day is Children's Day. If you marry a cheater, a liar, every day is April Fool's Day. And if you don't get married, every day is Independence Day. Kaya kailangan natin ang kasal. Kapag hindi kayo kasal, anuman oras, pwede kayong hiwalayin. Amen? Kaya napakaganda ng programa natin na kayong hindi pa ikinasal ay tatanggapin ninyo ang sakramento ng kasal ngayon. Pangalawa, sa ating simbahan, kahit na ikaw ay kasal sa huwes, kahit na ikaw ay kinasal sa munisipyo o kaya sa mayor, civil, kasal ka sa civil, pero hindi ka kasal sa simbahan, ang babae ay taga Cavite. O ba't maging taga Cavite yun? Sa harap ng Diyos, kabit pa rin ang babae. At ang inyong mga anak ay illegitimate sa harap ng Diyos. Nakita po ninyo ngayon ang kahalagaan ng sakramento ng kasal. Kaya meron po tayong ganito, mass wedding. At sana yung iba pa, kung minsan sinasabi magastos, meron naman libre eh.
Kaya alano pong aliwang reason kanyan, deng aliwak. So, ito ang plano ng Diyos. Ang pag-aasawa ay isa sa mga sakramento na ibinigay ni Jesus, na itinatag ni Jesus sa Santa Iglesia. Sa simula pa, ang Diyos ay itinatag niya ang pag-aasawa. Ang unang pinagsama ng Diyos ay sina Adan at Eva. Adan at Eva sa lumang tipan. Sabi ng Diyos, nakita si Adan. Sabi ng Diyos, hindi mainam na mag-isa ang tao. Bibigyan ko siya ng makakasama. Tingnan ninyo, bibigyan ko siya ng makakasama. Hindi kasama. Iba yung kasama at kasama. It is not good for man to be alone. I will give him a suitable partner. Bibigyan ko siya ng makakasama. Kaya binigyan ng asawa si Adan. Tanong, anong ibinigay na asawa kay Adan? Lalaki o babae? Babae. Hindi siya binigyan ng asawang lalaki. Di kapwa lalaki. Ang ibinigay na asawa kay Adan ay isang babae. Bakit babae? Ang pag-aasawa ay para sa isang lalaki at babae. Bakit po? Ang pangalawang gusto kong ibahagi sa inyo, kaya merong pag-aasawa para ipagpatuloy ng Diyos ang kanyang paglikha sa tao. Procreation. Upang dumami ang mga tao, increase and multiply and fill the earth. Kaya pinagbuklod niya, pinagsama niya ang isang lalaki at isang babae upang ipagpatuloy ng Diyos ang kanyang paglikha sa tao, upang ang mga mag-asawa ay magkaroon ng anak. Kaya napakalaga po ng sakramento ng kasal. Kaya nandito kayo, pagdating sa bagong tipan, ano ang ginawa ni Jesus? Sila po ay na-invite sa isang kasalan. Si Jesus at ang kanyang mga alagad at si Mama Mary. Sila ay pumunta sa isang kasalan, at doon sa kasalan, ang unang himala ni Jesus ay ginawa niya nung sila'y nasa kasalan. Jesus changed water into wine. Tingnan ninyo, alak. Naubos yung alak. Sabi ni Mama Mary, they have no wine. They have no wine. Pagkatapos, ang pangalawang sinabi ni Mama Mary, do whatever He tells you to do. Gawin ninyo kung anong sasabihin ng aking anak. At ang unang milagrong ginawa ni Jesus ay ginawa niya sa isang kasalan. Ang tubig ay ginawa niyang alak. Bakit alak? Ang alak ay simbolo ng tuwa, joy. Kaya yung mga umiinom, kapag may alak, tuwang-tuwa. Pero meron pa pong
malalim na kahulugan ang alak. Tingnan niyo ang alak. Ito po ay sinisimbolo ng buhay may asawa. Alak, habang tumatagal, lalong sumasarap. Amen? Ang alak, habang tumatagal, lalong sumasarap. Sana ganyan ang buhay ninyo. Habang tumatanda kayo, lalo kayong nagiging masaya sa inyong buhay sa tulong at awa ng Diyos. Kaya pagkatapos ng inyong kasal, anong mangyayari? Doon pa lang magiging legal ang inyong pagsasama bilang mag-asawa. Pagkatapos ng inyong kasal, sabi ni Jesus, ang lalaki iiwan ang kanyang mga magulang at sasama sa kanyang magiging asawa at silang dalawa ay magiging isa na lamang. Ding adwa, lalaki ang pong babae, maging metong na lamang. Niya pagkatapos ng inyong kasal, magiging isa na lang kayo. Anong ibig sabihin nito? Isa na lang ang apelyido ninyo. Isa na lang ang panaginip ninyo. Isa na lang ang damdamin ninyo. No? Isa na lang ang magiging plano ninyo. Isa na lang ang desisyon ninyo sa inyong buhay. Ganyan ang mangyayari. Kaya pagkatapos po ng aking homilya, yan, ikakasal na kayo. Magdasal po kayo, no? Marriage, Christian marriage, is a lifetime commitment. Panghabang buhay yan. Hindi isang linggong pag-ibig. Hindi ganyan ang Christian marriage. Ang pag-aasawa ay isang panghabang buhay na pagbubuklod. Kaya mga kapatid, ipagdasal po natin ang mga ikakasal ngayon, naway maging isa na lang kayo, manatiling nagsasama habang may buhay sa tulong at awa ng Diyos. Amen. So gagawin na natin ngayon, magsitayo po ang may kakasal. Yung mga ninong at ninang, magsitayo po kayo. Kalugrang kong kapatid, King Binyag at Kumpil, may kisan metong kayo King Viena at misyon ng Ginoo. King kapag masusya ning tauling apunan, parati kayong may kisulok king dulang ning kayang pakalulo. Ikayong atsyong keti, ipangaditala puring eganaganang kasal ngeni. At ikayong kasal ngeni, matulada kayo na naman tatanggapan, king kakatamong komunidad, anting bayong may asawa, ngeniadwan ko kaya kayo, ipasyag yu in kaya kayong tangu, king arapana ng Diyos at king arapana ng Santa Iglesia. Ikayo pong babay, deng munang kutnang ko, ilapin ding ikayo pong maging misis. Ning kaya kayong siping. Ing pakibatyo, opo, lawos po, king loob ko. Ulitan kaya po yung pakibatyo, opo, lawos po, king loob ko. Makirandam kayo po, ikayong kasal ngenip, pareho kayong makirandam. Ikayong babay,
babay pa mo po. Bakit babaya pa yung kukutnan? Kasi po ata may puwersa eh. Po ata may pikot siya. Nyapin babaya pa yung kukutnan. Kayong babay. Edan ako po sabihan lagyo. Po ata miras na ang alas 5. Basta't makibat kayo, kayong babay. Ulitan kaya po yung pagkibat. Opo, lawas po, king loob ko. Kayong babay, ayat yung keti, abisang kasal, kusang loob kayong dinatang keti, bayong ibuklod king sariliyo, king kayong maging asawa, ake kayong kaluguran, at suywan, ke kabaning biyayo, o talako at andarandaman, si kanyo naman, obo, ngayo, pagbaragulyo, ulit, pakasikan nyo po, lingat siyo ko kayo, ni Potek, dandaman, tuknang tayong kasal. So, pakasikan nyo yung pakibat, kayong babayang kasal ngayon, kusang lubkong dinatangketi, bayong ibugludin ke kayong sarili, karin ke kayong maging asawa, ake kayong kaluguran, at suywan ke kabaning biyayo, kayong lalaki, kusang lub kayong dinatangketi, bayong ibugloding sariliyo, karing sarili-sarili yung asawa, ake kayong kaluguran, at suywan, ke kabaning biyayo, may nayayata. Makasadya kayungan po ngayon, pakibat siyo, opo, makasadya kami, kayungan kanyan, makasadya kayo, kayong miyasawa, bayo lang sesen at iyanad, anting banala Kristiyano, at mayap amemalen, ding anak kay pagkalub ning apong ginu, king pamisan metong yu, antimo ing panaya ng tuparan yu, ning banal akapulungan at ning bansa, mausta ngini king banal Espiritu, baning gawan tanda, at pamagyagom king lugod ng Kristo, king kayang balayan, ing lugod deting adwang mipalsinta. Miharapan kayo ngini, kayong miyasawa miharapan. Pakalawin niya yung metong at metong, alwaya ko yung lalawin nyo, lawin niya yung asawa nyo, makirandam po. O rin yung kadway lang paglalawi. Kayo pong miharapan. Ay, tegawan na riyan. Tegawan kayo po. Mabalak sa kakasal kayo na, tegawan na pala. O, kayong kakasal, miharapan kayo. Lawin niya po yung metong at metong. Itang medyo malakit-lakit. O, pakalawin niya. Kaluguran kong miyasawa, abisang kasal ngeni, antining pisyag na yung timawayong kapagnasan tanggap king metong at metong, arapaning apong ginu, ating kayang balayan. Pidaw pa nyo laring gamat yu, talnanan ko po gamat, adwang gamat, at iapsing kaya kayong tangu, mitipanan king banala sakramento, ning pamiyaptasan puso, king buklod ning lugod. Putnang ko po ding lalaki, kayong lalaki, sabihan niya lagyo inasawa yu. Arapaning apong ginu, tukyan niyo ko po ring lalaki, arapaning apong ginu, at ning banalakapulungan, titipanda kang maging makibaleko, king tula at king kasakitan, king kanawan at king kalipitan, ikamo kabud ing kakong luguran, at ibukod kabangal ning beko, manibat ngeni,
hanggang aking kamatayan. Amen. Ikayo pong babay, sabihan niya lagi nga sawayo, arapan ni nga pong Ginoo, at ning banal a kapulungan, titipan da kang maging makibaliku, king tula at king kasakitan, king kanawan at king kalipitan, ikamu kabud ingkakong luguran, at ibukod kabangal ning biyeku, manibat ngini, ang ganaking kamatayan. Ngini, tukyan nyo ko ikayong miyasawan. Miyagnan kayo, mipaglalawe kayo, ikayong miyasawa, tukyan nyo ko kening panalangin. Igpaming malugod, ikayong linalang ke kami, ika naman ing minaus ke kami, ban mikalugod kami, panwanan mo sa ing pamisan metong ming palad, igpaming tapat, e kukupas ing ningning, ring katapatan mo, e matadda ing lablab ning sinta mo, king balayan akyatipanan mo. Bisan metungan mo ring puso at kaisipan mi, patatagan mo kami karing penandit ning kasakitan at kalipitan. Pakyabayan mo kami karing panawuning tula at kanawan. Paningningan mo ing katapatan mi, pakaluluan mo ing pamikalugod mi, manawangisan miyo at alarawan, itang dali siya katapatan, at tunay lugod ng Kristo, king banal a kapulungan, anggana king kamatayan. Ngini, ing Ginoo, mitanam king lugod ka ring pusoyo, patibayan ni sa ing buklod ning tipanyo, ang ngini timawang pitangwanan yo, arapaning banalabalayan na, kilagyo ning igpa, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Den pong tegawan, talan nyo po rin karelang aras ang pong singsing. Talan nyo po, bendisyonan ko lang manalangin tamo, o ikpaming malingap, nung ikaing kaya kaming pastol, eke magkulang nanuman, bendisyonan mo lang, at lingapan deting kakasal. Pagkalaman mo lang sa patakabiyayan, alalarawan dareting aras, at mabiyasa banking matulid ang pamangamit, king karelang kayatinan, apakyabutan ding biyalanangga, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Amen. Bendisyon karing singsing, itasyo po ring singsing da, igpaming miglalang king sabla, linalang king lalaki at babae, misan metong karelang adwa, king alang patlod ng kametong aning lugod, ika naman ing sibol ng ning kabanalan, at panibata ning sablang kalam, ipanigapumik kaya kay tubod may ing mapanantabi mong espiritu, ning lugod at katapatan kareting kakasal, banang panwanan at pabanalan, ing pamiyutos da king lugod. Deti sanang singsing ay pasulod da king metong at metong, manibat ngeni, paganakarang parati karela itang katapatan at pangakurang sesen, kaya kabaning berang talasawa, king kapamilatan ng Kristo, kambening banal Espiritu, manggaman, king alanangga. Amen. Amen. Ding lalaki, Mister, kuwanan niya po yung singsing na ning asawa yu, talnan niya ngeni. Mister, kuwanan mo yung singsing ning asawa mo, talnan me,
Makatalano po. Ulitan ko po, Mr. Talnan may asawa na ing sing-sing ning asawa mo. Talnan may kailing gamat. Me pa mo papasulot. Tutok me pa. Kamamalagwang. Talnan may gamat. May paglalawe kayo. Kabang mangako kayo. Tukyan niyo ko, Mister. Okay na po. Ipaglalawe kayo po, ne? O, tayo. Talan may gamat. Okay, mag-umpisata na po. Ika, Mister, sabihan me ing lagyo ning asawa mo. Alalo pa po. Sasadyay no po ring aras, mga kanita sunod-sunod, ne? Tegawan, talnan nyo po ring aras, mga kanita sunod-sunod. Okay no po? Okay? O, lalaki, talnan niya gamat, inasawa yu. Makirandam kayo po, ne? Kabang pakalawin niya yung asawa yun. Okay. O ngini, Mister, sabihan may lagyo yung asawa mo. Kaluguran da kang kaluguran. Kapilan man, era kapagtaksilan. Isulod may ting sing-sing. Antimong tanda. Ning kanakong lugod. Kilagyo ning igpa, ampon ning anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Pasulod siya po ngeni. Mrs. Wanan me ing sing-sing ning asawom. Talnan me, Mrs. Ing sing-sing ning asawa mo. Talan may gamat ngeni, itutok may sing-sing. Mrs., sabihan may lagyo yung asawa mo. Kaluguran da kang kaluguran. Kapilan man, era kapagtaksilan, isulod may ting sing-sing. Antimong tanda, ning kanakong lugod at katapatan. Kilagyo ning igpa, ampon ning anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Kaibat deng aras, kanya nyo po rin gamat yu, lumawi ko kanako, miyarapan kayo, Nemia. Anya ita makababola po rin gamat ning lalaki. Talnan mo rin dening aras lalaki, uling ibiyay lupo king asawa yu. Kailan babo rin gamat na ning lalaki, kay batatalnan nyo po rening aras. So nandin, pepasulod jeng sing-sing. Ing sing-sing, simbolo na po ning lugod. Kaibat dening aras, ikayong lalaki, ibiyayo laring sing-sing, buring nang sabihan, potang ikayo, magobra kayo, at magsweldo kayo, ibiyayo puring sweldo yo, king asawa yo. Eko,
mangupit. So, lalaki, mister, tukyan nyo kung eni, sabihan niya lagi yung asawa yu. Kapilan man, era kapaboren, babya korek kaya kareting aras, antimong katunayan, ning lubos kong pangatalaga, king kekang ikasaplala, kilagyoning igpang, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Ibiyayo po ngayon ni Mr. kinasawa yu, kay bat Mrs. tukyan nyo ko. Sabihan niya lagi ng asawa yu, tatanggapan ko lang, dating aras, at mga kuko, king maging katuwang mo ko, king pamangabiyayan to. Kilagyoning igpa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. At yun lang ini kaya kamisis ne, kuhanan mo kayo, mo pababalik. Ngini, ibiyayo po, dening aras karing tegawan nyo. Ibiyayo ring aras karing tegawan. Talnanan ko po gamat pasibayo. Ngini, mayari na yung karilang pamitangwanan ng ting may asawa, itamo po nga yung ngini keti, palakpakan tala, dening bayong kasal. Ngini po rin kinasal, si Claudla, at ibiliye ing veil, ing belo. Si Claudla po rin kinasal. Si Claud kayo, ibiliye po ing belo. Takpan niya buntok yung babae at keng lalaki keng pago. Midikit ko pong bagya, agyang malisangan, midikit kayo. Babae, kem buntok, mitakpan niya buntok, kem pagoya po yung lalaki. Kaibat, ibili po yung cord. Offertory.
Manalangin kayo, kapatid, baning kakatamong dawon matanggap yara paning Diyos, ikpang lubos mayupaya. Tanggapanes saning Ginoo iting dawon karinggamat mo, king kapuri at kaligaya ning kayang lagyu, king kaya katayang kasaplala at nang mabilog ng Santa Iglesia. O ikpaming magana ka, pagdamutan mo sang tanggapan deting dimot ming yayampang para kareting bayong kasal at alasawa, birian mo naman sa ing ayam pang dakeka, ing pangalabong ning lugod at tenam mo, at gagampulan karing karelang puso, kekaban dingaldo ng biye talasawa, itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo mantabiya kaya kayo, At kaya ka antimurin, itasyo ring puso yu. makatas na la king Ginoo, Pasalamatan tayo ing Diyos agino tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, sukat at makakabos. Ing pasalamatan da ka king sablang pinandid at numan ka rin. O Ginoo banalay pa, mayupaing tutuwa talananggang Diyos. Ing tao lilangan may king wangis mo, lalaki ang pong babay, gewang mula at pitunganan dangalan at ligaya. Ing tapat dang pamiyog ni anting metong mo, gewang ming larawan ning malam alugod mo. Lalangan may ing tao, paulining lugod, alangtok ng ausan miya naman lugod, at makisuluking alanang gamong lugod. Itang banal a pamibukluran puso, kabang papasyag na ing lingap mo, mayayagom neman king pakamal mo, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Ulinita, kambering anghel at ding sablang banal ning banwa, daralit kami king kekang ligaya, alangpat na ngamingan pupuri kekang. Ikapining banal o Ginoo, ating meto lelangan matampanakang ang pupurian, uling king kapamilatan ng anak mo, Yesu Kristo ang Ginumi, at kingupayan ng banal Espiritu, pagkalaman mong biing sabla, layon pa banalan mo, alakang tuknang mititipon king balayan mo, banketa manibat king kayaslag ning aldo, ang king kayalbog na, ing dalise daon miyang pangya king lagyo mo. Ulinita o Ginoo, pagparalumpumi, palukob mulat pabanalan king kapamilatan ng Espiritu mo, deting ay na daralami at darawon kekaw, ban magawalang katawan at daya ning anak mo, Yesu Kristong Ginumi, aminutos ke kami, king pagmasusyan nila reting misteryo. At atandanan mi pa, kanitang benging mi panganyayaya, kinwaning tinapi, at pepasalamatan akat pinuri, piraso na yung tinapi at binyane iti karing kayang disipulo nga na, kuananye iti, ikayungan at kananye, uling iti yung katawan ko, amidawon,
para kay kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan kinwaning kalis, pepasalamatan akat pinuri, binyane karing kayang disipulo nga na, kuanan niya iti, ikongan, minom ko kaniti. Iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at talananggang tipan, ang mibubu para kay kayo at para karing sablang tao, banketa mi patawaran laring kasalanan. Dapta niyo iti, king pamigagana kayo kanako. Ipagsyag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Inyangin ing kaganakan mi o Ginoo, ing makaligtas ng pamaylasa kamatayan ng anak mo, ing maligayang pangasubli ng mebye, at ing pamaytas na banwa, at lain makasadyang salubong, king kadwa ng panyatang, daraon miyake ka bilang kapasalamatan, iting mabye at banal a sakripisyo. Balikdan me pagamwa mumi, ing ay ning kekang banal a iglesia, at kilalanan me ing mi daon king Biena, paulining sakripisyo ning kamatayan na. Biriyan mo kaming misut keka, pagkalam mo sa king ikaming mipasignangan, king katawan at daya ning anak mo, mikapnon kami king banal ng Espiritu, at maging metong kaming katawan, metong mong Espiritu kang Kristo. Gawa na kesa nang maging metong mong alananggang daon keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal. Muna kambening Nuana Maria, akapilan man Birhen induning Diyos, kambenang San Jose, kambering Nuana Apostol, maligayang martir at ding sablang banal, paulining pamamilatan daw, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mo. Pagamuha mo mi o Ginoo, iti sana nga ining pangasut mi keka, pasulungan ning kapayapan at kaligtasan ding sabla king mabilog ayato, pasignangan me sa kasalpantayanan at lugod ing banal ay iglesia, akasalukuyan maglakbe keti king yato. Kambening kaya kaming Papa Ipapaleo, I-Florentino yung kaya kaming Obispo, Ipasiano yung Obispo Emeritumi, ding sablang Obispo at Pari, at ning mabilog, abalayan, agyawa mong sariling kekaw. Pasignangan mo sa anaking grasya mo, deting kinasal ngeni, amasaya mong inatad, kanitingal doring karelang pamisuglong biye. Lilungan mo lang, baning tipan na matiberang pitang buwanan, arapan mo, manatili ang matatag kaya kabaning biyera. Mapamakalulungig pa, pakirandaman mo ing panalangin ning pamilyang pinulong mong marap keka. Lunusan mo mga tipunan ding sabla mong anak, nulaman makasaw, ding kapatad ming mayang nabiye, at ding sablang keka, may matulat, may muna kiti king yato, malugod mo sang tanggapan king kekang kayarian, anong no ke manayang magkamit lubos aligaya mang king kapamilatan ng Kristong ginumi, aking uli na pagkalumuking yato, ing sablang bagye mayap. King kapamilatan ng Kristo kamben at kaya,
ikpang mayupayng tutu, kagum ning banal Espiritu, pupurihan dakat parangalan, manggaman king alanangga. Ngeni manalangin tamong mipnong kapanalingan at lugod king egpa, karingamanong tiro na kaya katamong ning Ginoo. Oy, paming mapamakalulo, king malam alugod mo, lelangan mo ing sablang bage, at gawa may tao king wangis mo. Binyeme king lalaking babayi, anting kasaw ng parati. Binbiryan mong mitaupan lang palad, at maging metong mong puso at kaisipan, lain mong telaga at tiro kaya kami, king ding miyasawang pisog lurangan mo bihe, kapilan man elamalyaring pikawan yan. Oy paming malugod, pepalyarian ming maging meto nga sakramento ing piyaptasan puso, ning lalaki at babae, banilarawan ni ing pangabuklod ng Kristo, king pakamala ng balayan. Igpaming mapagmalasakit, ing tinatag mong pamisan metong king bietala sawa, pepasabalyan ming mandatilang kalam, ay naabating ning kasalanan naman o wala kaya ning karagulan albog. Malugod mong lingusan, deting kinasal ngeni, king banal ng tipan ning lugod. Panusigad me, karing panigapumo, ibiya mo karelang kalam ning lugod, at kapayapan ning bietala sawa, at apagyapusan o sa ring banal a babaeng gagali na kapurian king banal a kasulatan. Lubos mesa ng pagkatiwalan, dening talasawa layon kilalanan, antimong kapante at kalupang talapanimana ning bie alanangga. Paratim na nesa ng igalang ing metong at metong, antimonong makananumong pakamalan at pagmalasakitan, Kristong ginumi, ing banal akapulungan ay esposa na. Igpaming tapat, pamintuan dasa ng paniing lubmo, papanatilyan mo king tapat, king banal atipan, gawan mong matatag at alapatutu,
ning katapatan ng Kristo king ketawan. Ikintal mo karing pusura at pilubluban ing banal mong aral. Pakalukwan mo king Espiritu ning lugod, ban manatiling lablab ning karelang pamikalugod. Gawan mong uliran na pengari, karing anak apagkalub mo karela. Apakida naman sa ing kalingapan daring maging apura. Pagkalam mo na naman karelang maglapo laking tula, ring banal aldo ning biyerang talasawa. At kay badang miras king masayang ketwan, ikpang malingap, tayran mo laking ganap, at alananggang biye, kambering sablang banal, at kapamilatan ng Jesucristo, kambening banal Espiritu, manggaman king alananggang. Amen. O Ginoong Jesucristo, sinabi mo ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sana babalik din kaya kaming kasalanan, nunilawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mo po ang bilugan at pangking kaburian mo, ikang mabibiyan po ang mag-ari, manggaman king alananggang. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimurid. Ipakita mo po ngining may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kayungan, kapayapan kaya kayungan. O ining ginotang Jesucristo, ing makaibiyetune kapayapan at kaligtasan kaya katamungan. Tanggapan tayo uling nuwan lading mayawus kingapunan ing kordero. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, dapat iagkas niya ang amano mo, kumayak na ako.
lakoyo no po record, sponsors lakoyo no po balang makaluklok, cord sponsors, kaibat po, munta kayo ken sentro, miyag nang kayo, makinabang kayo po ni, balang may preskwan bagya. Sundo ko po yung pamakinabang keng sentro, reni pa mo pong Kenny, detang e pa may kinabang nga may asawa, munta ko po Kenny, miyag nang kayo ne. Talakad damo po, manalangin tamo. O Diyos ay paming malugod, antabayanan mo kesa na king kalingapan mo, ikaming miyagom keka at king metong at metong kaniting pama kisulumi, king aining kaligtasan. Papanatilian mong tapat, may kalugod, at misan metong nga puso at kaisipan deting kinasal, ang ini pidaupan mo palad, at pepangay tuliran me kisulo, king metong mong tinapi at kalis, king kapamilatan ng Jesucristo, kagum ning banal Espiritu, manggaman king alanangga. Amen. Ikayong kinasal, ngining tinggap yun in sakramento ning tipan, ning pamiyaptasan puso, panabilinan na kayong manatiling tapat, king metong at metong kapilanman. Ikayong kinasal babay, lugaran nyo ring sari-sarili yung asawa, at magparati kayo king kasal pantayanan, lugod at kabanalan. Ikayong kinasal alalaki, luguran nyo laring sari-sarili yung asawa, antimonong makananon kaluguran at sinuiwan Kristo, ingkayang Santa Iglesia, ang aking dinawon ni ing Biena
parakeya. Ngini pong kinasal na kayo, maging legal na, ingke kayong pamiyabi, king arapanan ng Diyos. Dinganak yun ng atina kong anak, eno illegitimate. Ngayon kinasal na kayo, maging legitimate na lang, dingke kayong anak. Adwan ko po kaya kayo, manatili kayong mga di, magdasal po kayo, tuwing linggo, magsimba po kayo. Kung nandito yung mga nagbigay ng seminar sa inyo, kung merong Couples for Christ, o kaya yung Life Giver Community, sana po ipagpatuloy ninyo ang inyong pag-aaral tungkol sa ating pananampalataya. Sumali po kayo sa mga organisasyon sa parokya. Maging tapat tayo sa ating Panginoong Diyos, maglingkod po tayo sa Kanya. Ito ay umpisa lamang. Sana po sumuyo kayo kingapong Ginoo. Potang susuywan tayo ngapong Ginoo, suywan tala naman ding kaparan tao. Maging aktibo tamo, king kakatamong kasalpantayanan. Po, sumainyo ang inginuman tabiya kaya kayo, at keka at temurin. kaiba na po ning final blessing, ikayong kinasal miyarapan kayo, kaiba't ipakisking asawa yun mamilang kong 1 through 3, kaiba na yung 3, karinye pa mo ikis. Susunggaban, manaya kayo hanggang 1, 2, 3. Inginuman tabiya kaya kayo, At keka at temurin. at bendisyonan na kayo ning malugod a Diyos, ingig pa, inganak, at ing Espiritu Santo, Amen. ing Santa Misa mi daon umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos. Miyarapan ko po ngini kong may asawa, ikayong lalaking kinasal, you may now kiss your beloved wife. 1, 2, 3. Palakpakan tala po rin bayong kasal. Mga kaibigan, muli palakpakan po natin si Father Noli Fernandez, ang ating Kura Paroko ng Holy Rosary Parish. Thank you very much, Father, for officiating this beautiful Mass wedding. Inaanyayahan po namin ang lahat na umupo lang po muna tayo sandali para magkaroon tayo ng maayos na daloy ng pictorial. Upo lang po muna tayo lahat. Bibigyan po natin ng pagkakataon lahat magpakuha ng litrato sa isang maayos na paraan. Tatawagin po namin ang mga pangalan ng mga ikinasal at bibigyan po namin kayo ng pagkakataon magpakuha dito sa harapan at kasama ang inyong mga pamilya. Okay? So para po mapabigyan lahat ng mga 16 couples na ito, gagawin po natin sa isang maayos na paraan. Tinatawagan po natin sina Mr. and Mrs. Tubu, Aaron and Sarah Tubu. Akyat po tayo sa harap. Okay, yung photographers na naka-assign po kina Mr. and Mrs. Aaron and Sarah. Yung mga kamag-anak po ni Aaron and Sarah, standby na po kayo sa harap.